Bunu еще не писался в воду запакована. Давай попробуем, так и так попробуем. Ну, Амелия кыздар bu kıyını rizikni kuydirmasga turishga kerak. Yani прям ne воздухом отправлять. Урок салфак. Жир берем. Beş dört ne? Beş ne salsam gerek? И вот еще сюда две мармеладки. Bilmiyorum, onu da halel marmelat soğuğu. Onun temin isleri. Kadar mı? Birden böyle yavaştırıp koyup para gel. Давай сразу. Atın kere bek. İyi. Шымырданнар. Шымырданнарның бүлек еткен шуда аппарат инде bu. Вот так. Вот этот. Bunu iki millet katıyor bu. Свежий. Бирок салон. А я анда настроена на минутку. Готово.